Jongka hunian, tulang. Tu hamuna sude pinompar ni ompung nami, ompung na boru nami, na boru Purianto. Ndang pala tangis be hamu inang, ndang pala tangis be hamu amang. Las rohanta, alo ja hamu, hamu sude na boru on, na boru nami on, sama eda si Helda. Molo manang parsahat ni na boru on, molo didokkon las roha, alai didok do roha. Alai nunga sahitna do didok songon i. Tengkap taon mamereng sahitna, mamereng hansikna. Jelas roha, eda, alo jo hamu. Asa ubu hamu mangurus-urus na boru on, amang si Gapra. Dohot eda, dohot sude, dohot na boru, dohot eda si Benri, na kurang sehat muse hamu da eda. Da. Jadi, saotik do na boru do. Las ma hamu na boru. Songon on pe parumaen na boru. Deba, pe gotong ro. Karena aha do, karena denggan do, karena halangan na denggan. Memang, kalau kita di sosial leleng na boru, memang roha mu jabu. Kalau kamu do inang. Jadi ndang be non na ro be di sibunang be. Boru on, ndang boi ro be. Alai. Sehat ma hami sude na boru. Angka pinomparmu na tinggalonmu i, angka ibotomu, anak ni ibotomu. Dohot edamu na dua on. Selamat jalan ma di hamu na boru, jumpang hamu dohot halak amang, amang siangkangan dohot na boru. Baik. Iya.